You will never go wrong, ke apha kule misebenzi xa u-understandayo into yobana ngaba you are only an employee, uzawutshayisa uphinde kwakho, then ufike kwakho ube bhosi ke ube ngumama natata apha kwakho. Good people, nobana ngaba ungasebenza kwikhampani for 50 years ngumsebenzi phayana, you are still replaceable. Ubhubha kwakho uqashe omnye umntu kuyasebenza, ugxothwa kwakho uqashe omnye umntu kuyaphangelwa, wenza laa msebenzi wakho and angawenza better than you do. Emsebenzini ayokwakho ayokowenu, emsebenzini akuzuba mandi. Hence sithi masiphangela singathandisi abantu esiphangela nabo, whether bayasithanda whether basithandi, siqhubeke siphangele. Kunabantu ke ngoku abajikayo benza emisebenzini ingathi kusemakwabo, umntu funeka kuviwe ngaye, mna kudala ndalapha, mna ndineminyaka ndisebenza le khampani. Asingeni ndawo uthini noba mna ndine-3 months into the company, wena une-10 years into the company and ngumsebenzi wam ndiwazi, awuzobe uzondidlasela endleleni. Hayi le nto thina sasiyenza kanje ngo-2003. Where was I ngo-2003? Bendingekho. Good people, masifunde and understand one thing into yobana ngaba kwiikhampani zethu okanye emisebenzini yethu singabasebenzi, asikho semakwethu phaya. Xa siphuma phayana semizini yethu sitsho ke ngoku siphathe ngendlela efuna usiphatha ngayo. I've worked with so many people abadala kwii-companies, ndiqonda uba ndimncikwa ngeminyaka abadala companies. Omnye usizwe wathi wandixelela into yobana ngaba mna ndine-20 years ndisebenza security. Elo xesha akazi entry, elo xesha into ezithile akazazi apha kwa-security, elo xesha umntu uqalisa ngeminyaka eminintsi. Ayithethi iminyaka, good people, noba ungaphangela ixesha engakanani ayokwakho emsebenzini uphangele. Le nto funeka iandastandeke leyo.